Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhos dâ' salèn sè molja Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani beserta sadhâjâ majlis keluarga besar dari jajaran pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2 Sabâne sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para wali santri, wali morèd, bân jajaran dewan pengajar Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2, sadhâjâ para santriwati sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sabâdâna manjhâttaghi pojhiyân bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngatorraghi pojhiyân, salawat bân taslim sè salalu kita mohonkan malar mandhâr ta' ghâ'-pegghâ' tercurah limpahkan dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Nabi besar, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, sadhâjâ para ommat bân pangèkodhâ, otamaèpon ommat sè senantiasa menghidupkan jejak-jejak beliau, sè selalu menghidupkan perjuangan beliau sampai hari kemudian. Marilah terlebih dahulu kita bersama berharap dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr acara gelar Haflatul Ikhtibar, acara proses wisuda atas kesuksesan sebagian santriwati sè ampon mencapai kenaikan kelas, juara bân bintang pelajar dan semacamnya, abhâreng kalabân ridha bân inayah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sadhâjâ santriwati sè ampon terdidik è majlis Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah bisa aberri' sombhângan manfaat, bisa aberri' sombhângan kabhâghusân dâ' ka aghâma sè ampon diwasiatkan oleh Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun dari kalangan putri atabâ orèng binè', namong malar mandhâr parjuwangan bân semangat, niyat bân semangat, jhughân usaha untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana mestinya ècapai sareng sadhâjâ ana' didik dari santriwati sè ampon mangennyam pelajaran è ka'dinto tempat, menjadi bâkkèl atabâ penerus dâri pan-bârâmpan orèng binè' sè ampon dididik oleh Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dhâddhi generasi sè pantes èkabhângghâ sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan, molaè dâri kaadâ'ân dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi kalabân secara langsung pamator. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan momentum keberhasilan sebagian santriwati sè ampon mencapai kenaikan kelas, kelulusan, bintang pelajar, dan semacamnya, ka'dinto ghâbây sebuah pelajaran sè saongghuna bagaimana agama Islam sè ampon diwariskan oleh Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto tidak membedakan antara orèng lakè' bân orèng binè'. È dhâlem bab kabhâghusân, è dhâlem bab takwa dâ' ka Allah, è dhâlem mencapai keberhasilan sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sè menegakkan agama Islam, adâ' perbedaan è antarana lakè' bân binè'. Bahkan, sejak awal sejarah, kadhi ponapa toronna Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menceritakan sekian banyak dhâbuna para ulama, "Nisa khalidat fit tarikh. Perempuan-perempuan yang diabadikan oleh sejarah. Dan ka'dinto tidak pernah dimiliki oleh umat-umat sebelumnya. Bahkan banyak pelajaran-pelajaran yang diselipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala justru è dhâlem wahyu sè ètoronnaghi dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rèng binè' mewarnai dâ' hokom syarè'at. Rèng binè' mewarnai dâ' ka pembentukan hokom-hokomèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sejak kemunculan agama Islam. Coba bagaimana sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengistimewakan kedudukan seorang wanita dalam agama Islam. Bânnya' hokom syarè'at kènto berangkat justru dari ketegasan orèng binè'. Salah satu contoh, bâdâ rèng binè' lambâ' asmana Ummu Kajjah Al-Ansariyah. Sahabat binè' sè ghâdhuwân raka soghi. Pasèra rakana? Aus bin Tsabit. Bân ternyata Aus bin Tsabit ka'dinto menjadi salah satu kaum muslimin sè matè syahid è dhâlem peperangan Uhud. Adhingghâl warisan sè bânnya', bân adhingghâl ana' binè' duwâ'. Tapè è masa ka'dinto ternyata sabâgiyân la-bhâlâna ghi' ngangghuy adat jahiliyah. Maka dâteng saampon sèdhâna lakèna Ummu Kajjah Al-Ansariyah ka'dinto. Tarètanna rakana sè sèdhâ. Èpara duwâ' ka'dinto dâteng, langsung ngabâsanè dâ' sadhâjâ dhunnya warisan sè èwarissaghi sareng Aus ibn Tsabit. Sampè' Ummu Kajjah rajina lo'-mèlo pa-ponapa. Sampè' duwâ' orèng binè' pottrana ka'dinto jhughân lo' èparèngè rèn-karèn sama sakalè, èrampas sareng majhâdi'eng dhibi'. Maka rèng binè' ka'dinto dengan ketegasannya entar dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamatul dâ' Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, Kanjeng Nabbhi, dân kaulâ orèng binè' randhâ. Panjhennengngan onèng adhingghâl bân andi' tanggung jawab na'-kana' binè' duwâ'. Lakè dân kaulâ gugur dalam perang Uhud. Sementara tarètan duwâ' ka'dinto ternyata ngabâsanè dâ' sadhâjâna warisan, sehingga dân kaulâ bân ana' binè' duwâ' dân kaulâ ta' èpamèlo sama sakalè." Maka Kanjeng Nabbhi falam yarudda laha jawaban. Kanjeng Nabbhi lo' ajâwâb è bâkto ka'dinto, karna tadâ' kapotosan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakonè' dâri kadhâddhiyân pamadulla rèng binè' ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron wahyu sè dhâddhi syarè'at èlaksana'aghi sareng orèng Islam sadhunnya sampè' arè kèyamat. Toron wahyu, "Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun." Allah memutuskan hokom warisan dâ' ka lakè' bân binè'. Èkaandi' rèng lakè' andi' bâgiyân dâri tirkat sè èdhingghâl sareng rèng seppo duwâ'eng bân bâlâ-bâlâ semma'. Dâ' nèka jhughân adâ' bhidhâna orèng binè' andi' bâgiyân dâri warisan sè èdhingghâl sareng rèng seppo duwâ'eng bân bâlâ-bâlâna. Sehingga Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam memutuskan untuk adu'um arta warisan sè èrampas sareng èpara Ummu Kajjah ka'dinto dhâddhi hokom syarè'at sè wajib diterapkan bân èlaksana'aghi sareng dân kaulâ bân panjhennengngan ommat Muhammad sampè' arè kèyamat. Ka'dinto tandhâ rajâ saèstona, bi' ulama digarisbawahi. Bagaimana Islam menegakkan keadilan antara orèng lakè' bân orèng binè'. Bân lèbât barokana orèng binè' bânnè orèng lakè', Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron hokom warisan, sehingga keadilan è dâlem agama Islam bisa ditegakkan sampè' arè kèyamat. Anèka barokana orèng binè', sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala membela-belakan ngutus Malaikat Jibril dâri attas langngè' kapèng pètto' kaangghuy abhilâ hakka orèng binè' ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka sè partama, gambaran bagaimana Islam saèstona sangat memuliakan dan mengistimewakan orèng binè'. Sè nomer duwâ', bâdâ kadhâddhiyân polè jhughân neng è zamanna sahabat. Pasèra ka'dinto, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Qubaisah binti Ma'an. Ka'dinto toman andi' raka, bân adhingghâl dhunnya rakana. Ghâdhuwân pottra sèttong. Sampon ka'dinto araka bi' sèttong orèng lakè' nyamana, sèttong orèng lakè', walhasil, sèttong orèng lakè' dhâri sahabat. Qubaisa binti Ma'an. Ghâdhuwân pottra dhâri orèng lakè' laèn. Tapè ternyata rakana sè nomer duwâ' ka'dinto sèdhâ kaadâ'. Sehingga jhughân kasus kembali terulang. Bahwa ternyata sampon rakana sè nomer duwâ' ka'dinto sèdhâ, nèka odi' sareng pottrana dhâri orèng lakè' sabellunna. Sehingga keluarga lakèna sè nomer duwâ' ka'dinto semena-mena mondhut sadhâjâ warisan, mondhut sadhâjâ hak bân tirkat sè èdingghâllaghi sareng rakana ka'dinto. Lo' èpamèlo pa-ponapa. Kembali orèng binè' sè jâgâ. Bânnè orèng lakè', tapè sè jâgâ orèng binè', Qubaisa binti Ma'an, kembali melapor dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ bi' sè adâ'ân, ternyata Kanjeng Nabbhi lo' ajâwâb pa-ponapa. Sampè' akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ajâwâb lèbât Malaèkat Jibril matoron wahyu dâ' ka kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Bahwa ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, la yahillu lakum an tarithun nisa'a karha." Eh, orèng-orèng mukmin, lo' halal dâ' dhibi'in kabbhi onto' thak-metthak warisan dâ' ka orèng binè' sasowai kalabân sasokana bâ'nga kabbhi, tanpa melihat rambu-rambu bân hokom-hokom aghâma Islam. Anèka duwâ' kadhâddhiyân sè èmoncollaghi sareng para ulama. Bagaimana sebenarnya agama Islam sangat mementingkan parkarana orèng binè' è dâlem kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, adâ' bhidhâna sareng rèng lakè', manabi è dâlem bab kamajuwân lèbât èlmo, kamajuwân è dâlem carana bâlâjâr, kamajuwân è dâlem carana napa, carana alako bhâghus, kehidupan sosial bân samacemma. Bahkan, manabi kaulâ bi' sampèyan mau mengorek sejarah, Imam Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari dâlem kètab Sahihna aghâbây pan-bârâmpan polo bab carètana para sahabat binè'. Bagaimana sahabat binè' ternyata adâ' bhidhâna bi' sahabat-sahabat lakè' lambâ', hadir dâ' ka masjid, hadir dâ' tarawiyan, hadir dâ' solat tellasan, hadir è dâlem acara-acara panganten otabâ acara-acara walimah, acara hari-hari besar. Rèng binè' sadhâjâna sè lakar ghellâ' memenuhi acara-acara hari besar para sahabat. Imam Bukhari apolana bab coma membahas bagaimana kontribusi sahabat-sahabat binè' è dâlem kemajuan Islam, è dâlem perjuangan agama Islam. Ternyata adâ' bhidhâna bi' rèng lakè', bâdâ hak bân tempat sè disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana orèng binè' ka'dinto padâ hak, padâ pangaterrona, padâ èberri' kasempadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala onto' maso' sowarghâ dâ'-adâ' paghi', onto' dhâddhi muncul ommat sè rajâ tèmbhângnga, sè berrâ' tèmbhângnga, sè bânnya' amal ibadana, bân nyombhâng parjuwangan dâ' aghâma Islam, sakalèyan aghi' malar mandhâr teppa'a dâ' santriwati sè terdidik lembaga ka'dinto Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, nèka zaman sahabat. Coba, para ulama jhughân lo' toman ènthèng è dâlem ngurus rèng binè' ka'dinto. È dâlem masa sèttong kapemimpinan Al-Mu'tasim Billah. Pasèra Al-Mu'tasim Billah ka'dinto? Al-Mu'tasim Billah èngghi kèto Muhammad ibn Harun Ar-Rasyid, sè ajhuluk Al-Mu'tasim Billah. Nèka kerajaannya lebar sampè' dâ' Rum, Eropa. Dan neng ka'dissa' ternyata bânnya' orèng-orèng Arab sè hidup berdampingan dâreng orèng-orèng kafir, orèng-orèng Kristen neng Rum, Eropa. Bâdâ sèttong orèng binè' neng Eropa ka'dinto èena'aghi bi' orèng kafir. Rèng binè' dâri toronan Quraisy, terhormat, soghi, hidup neng Eropa. Tapè ternyata sareng orèng-orèng Kristen èena'aghi, èbukka' jilbabbhâ, teppa'na ajhuwâlân neng pasar. Bahkan sèttong bâkto ètarèk dâri pasar. La teppa'na ètarèk ka'dinto, talaccar, "Wa Mu'tasimah! Wa Mu'tasimah!" Aologhân dâ' pamimpin Islam neng Irak, neng Baghdad. Dâri Eropa, èkèdhing bi' rèng-orèng Islam, èpadâpa' dâ' ka Al-Mu'tasim Billah, pamimpin ka'dinto. Padahal saampon ngolok pamimpinna, bi' orèng-orèng Kristen sè ngèrèt ka'dinto èancam, lo'-olo' pamimpin Islam kakè. Kakè rèng binè' lo' kèra èbhilâ bi' pamimpin. Tapè ternyata sabâgiyân rèng Islam sè hidup neng Eropa menyampaikan kabar ka'dinto, menyampaikan kasus ka'dinto dâ' Al-Mu'tasim Billah neng Irak. Akhèrra napa sè terjadi? Napa sè terjadi? Mu'tasim Billah nyèyappaghi sekitar 15.000 pasukan. 15.000 pasukan gara-gara bâdâ rèng Islam sè èyèrèt mentah-mentah èadhâng orèng bânnya' neng pasar. Èsiyappaghi bi' Mu'tasim Billah, "Demi Allah, mon kèng lakar ghi' engko' sè èolok bi' rèng binè' jiyâ, rèng binè' Islam neng Rom, engko' akan menyiapkan pasukan. Awwalla dâpa' dâ' ka Rom, akhèr